Амматааҕы Анатолий Черемных аатынан оҕо искусствотын оскуолатыгар Олег Сидоров, Олег Амгин «Они основали республику» диэн кинигэтин итиэннэ Күндү Куурастыырап аатынан кииннэммит библиотека иһинэн тахсыбыт баай историялаах Амма сирэ диэн саҥарар кинигэтин сүрэхтэниилэрэ буолан ааста. Көрсүһүүгэ ааптар аҕа доҕотторо, саха народнай суруйааччылара Николай Лугинов, Иван Мигалкин уонна общественный деятель Афанасий Мигалкин тиийдилэр. Кэлбит ыалдьыттар Олег Гаврильевич саха автономията олохтонуута 100 сылыгар ананан тахсыбыт «Они основали республика» диэн кинигэ тула санааларын үллэһиннилэр. Кинигэ олус табыллыбытын бэлиэтээн туран, үрдүк сыаналабы биэрдилэр. Бу дьоһун кинигэни сэргэ Күннүк Уурастыырап аатынан киинэби библиотека иһинэн тахсыбыт баай историялаах Амма сирэ диэн Олег Гаврильевич Алтон сааһыгар ананан тахсыбыт саҥарар кинигэтин сүрэхтэниитэ буолла. Саҥарар кинигэ сүрүн тутула аҕа мүнүүтэлээх ааптары кытта сэһэргэһии буолар. Автономия диэн өйдөбүл Россияҕа хайдах киирбитэй, ону тэҥэ манна кимнээх төһүү буолбуттарай бу идея олоххо киирэригэр Саха сиригэр уонна хайдах курдук бу Россия таһымыгар тахсан туруорсалларыгар Платон Алексеевич, Максим Кирович, Исидор Никифорович уонна да кинилэр соратниктара. Ону тэҥэ бу биһи большевиктар кинилэр ити иннинээҕи интеллигенция үлэтигэр эмиэ олоҕурбуттара диэн санааны ити көрдөрөбүн.